Tes 1 2. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terutama yang kami hormati Bapak Saibul Hajat sekeluarga, Bapak Hamdan beserta istri tercinta yang kami hormati. Dan yang kami hormati Bapak RT, Bapak RW, Bapak Mandor. Dan yang kami hormati Bapak sesepuh masyarakat, Bapak alim ulama, Bapak aparatur pemerintah setempat yang kami hormati. Dan yang kami hormati Bapak Kepala Desa setempat yang punya wilayah yang kami hormati. Kami atas nama dari grup Lenong Sinar Terang mengucapkan salam hormat dan salam berbahagia selalu untuk Bapak Saibul Hajat sekeluarga. Baiklah para hadirin sekalian, kita putarkan saja dengan sebuah lagu Gambang Kromong khas Betawi tempo dulu dengan sebuah lagu versi Selamat Datang. Selamat mendengarkan. Saya Baiklah para hadirin sekalian, baru saja kita dengarkan bersama sebuah lagu versi Selamat Datang. Lagu ini kami kirimkan untuk Bapak Saibul Hajat sekeluarga, Bapak Hamdan Joy, juga Bapak RT, Bapak RW, Bapak Mandor yang punya wilayah. Salam hormat kami serombongan. Juga kami kirimkan untuk para pedagang samping kiri, samping kanan, yang di depan belakang, para pedagang supaya laris manis Tanjung Kimpul, dagangannya habis, duitnya kumpul, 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 kumpul. Bang Jai, tawa aja Bang Jai. Kalau rokoknya cukup, kopinya cukup, makannya cukup, semangat kerjanya. Mangat, mangat, mangat. Baiklah para hadirin sekalian, kita putarkan saja dengan sebuah lagu Jali-Jali Bunga Siantar. Selamat mendengarkan. Bapak Hajat sekeluarga. Enggak udah, Kode. Kode singa mau kemana? Baiklah para hadirin sekalian, sebuah lagu Jali-Jali Bunga Siantan. Lagu ini masih kami kirimkan teruntuk Bapak Saibul Hajat sekeluarga, Bapak Hamdan Joy. Teruntuk Bapak RT, Bapak RW, Bapak Mandor, salam hormat kami serombongan dari Lenong Sinar Terang. Juga Bapak Lurah Jabal Nur, salam hormat kami serombongan dari Lenong Sinar Terang. Iya. Baiklah, masih terbingkis untuk para pedagang kita yang di depan, belakang, samping kiri, samping kanan. Semoga laris manis Tanjung Kimpul, dagangannya habis, duitnya kumpul, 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 kumpul. Kumpul. Juga teruntuk anak-anak yang mau naik dunia bangunan. Mau melester kali dia. Bang Ungut yang punya gedong mainan tuh, isiin yang penuh. Ya, teruntuk Bang Ungut yang punya dunia mainan. Semoga laris manis Tanjung Kimpul, dagangannya habis, duitnya kumpul. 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 Juga di sana teruntuk semua para tamu undangan dari mana saja berada. Semoga terhibur bersama Lenong Sinar Terang. Kita putarkan saja dengan sebuah lagu Setambul Langkuan. Selamat mendengarkan. Buat Bapak Rudi. Thank you. Buat Bang Maman. Terus? Dikit ya. Tanah tinggi saya paculin Bang Yaman. Apa itu rajin apa? Kalau Bang Yaman pergi, sayang, sayangnya sedikit. Ya. Saya susuli tarik dan lihat Bang Maman. Tuh Bang Yaman tuh. Buat Bang Yaman, Bapak Lurah Jabar Nur. Jauh kapalnya taruh di mana? Tidur miring rasa di samping. Lebih jatuh. Terbayang-bayang di bulu mata. Tuh, Joko lagunya minta Mega Mendung gitu. Hah? Gua Pepe. Baru Joko, gua Pepe mah lembek. Indira Ajib lembek. Saya tarik putus-putus talinya Baru Joko. Kalau saya cari yang baik hati budinya. Halo. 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 Kalau tidak karena bulan. Kalau karena bintang, nanti di hari. Dari Pak Joko. Tidak bisa mandi di hari. Muka saya karena kawan. Tidak bisa datang kemari. Ai, mana pulang kemana wetan? Bang Yaman. Ada kali sebelah jembatan. Bukan saya digoda setan. Bukan saya digoda setan. Digoda tambah yang kelihatan. Baiklah para hadirin sekalian, sebuah lagu Jari-Jari Bunga Siantan. Tambulangkwan. Oh iya, Tambulangkwan ya. Iya. PA bener MC-nya. Emang. Tambulangkwan dibilang apa tadi? Jari-jari. Tambulangsan. Ya, Tambulangsan. Baiklah para hadirin sekalian, kami kirimkan untuk Bapak RW Joko yang punya kawasan Tegalangus. Ya, Pak RW berapa? Minta lagunya Mega Mendung. Kalau ada. Baiklah para hadirin sekalian, di sini kita putarkan saja dengan sebuah lagu Mega Mendung. Selamat mendengarkan. Buat Bapak RW Joko. Buat Bapak RW Joko. Jangan jauh-jauh. Sa Joko, Pak Maman. Bang Yaman, Bang Yaman. Buat Bang Yaman. Bapak Joko. Tarik kok. Kala pinjam, kala pindah, karena bulan bagaimana? Kalau tidak karena bulan berwajahku, tidak bisa kami biari. Kalaulah tidak, kalaulah tidak, karena kawan. Kalau tidak karena kawan, tidak bisa datang kemari. Buat Bang Yaman, Bapak Joko, buat Abang Umu yang punya gedong mainan. Tinggi-tinggi pohon selasi, berbuah boleh, berbuah boleh, berdaun jangan Bang Yaman. Bang Yaman. Kalaulah saya pergi, tidak dikasih. Kata Joko, terus katanya, sebulan boleh, sebulan boleh, setahun jangan. Buat Bapak Joko yang punya tegelangu. Hitamlah hitam, hitam hitam, si bulu kumbang. Kalau sumurnya dalam, sumurnya dalam bagaimana timbanya kambang. Saya tarik, putus talinya. Aduh, buat Bapak RW Joko, buat Bang Yaman. Kalau saya tarik, jiwa manis putus talinya. Kalau saya cari, saya cari baik hati budinya. Wabah. Yang bisa jaga, yang bisa jaga sanak keluarga. Kalau saya cari PRW Joko yang baik hati budinya. Saya cari, saya cari jujur hatinya. Buat Pak Mandor Hasan. Bang Ada suaranya ngelik banget. Neng Lia buat Bang Maman tuh. Baiklah para hadirin sekalian, dan untuk Bapak RW Joko sudah diputarkan sebuah lagu Mega Paul. Mega Mendung. Juga kami kirimkan untuk Bapak Lurah Jabar Nur yang punya kawasan Tegal Angus. Salam hormat kami serombongan. Iya. Dan untuk Bapak Mandor Asan nggak ada lagi di sini mah. Cuma Bapak Mandor Asan doang yang ada putusnya. Udah nukerin Bang banyak dia. Orangnya baik hati Bang Dro. Benar. Iya. Iya. Baik hati dia mah. Juga teruntuk Bos Maman. Iya. Yang punya Tegal Angus. Ya. Salam hormat kami serombongan dari Lenong Sinar Terang. Iya. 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 Iya, iya. Juga Bapak Lurah setempat yang punya kawasan, Bapak Lurah Salim, ya salam hormat kami serombongan dari Lenong Sinar Terang. Baiklah para hadirin sekalian, kami putarkan satu buah lagu lagi dengan sebuah lagu Setambul. Selamat mendengarkan. Buat Pemandar Sarip, Pemandar Hasan, Bapak RW Joko, Bang Maman. Buat Abang Ungu, punya gedong mainan. Buat AA juga. Buat Abang Joy, hibur hajat keluarga. Bermarah banyak gunanya. Bapak Ucing yang punya pendekar kondangnya. Sayangnya ntar nih. Tiada jada bujang parawan Bapak Haji Ucing. Horas. Kalau bujang janda, aduh sayang, saya tanggui. Apa dilulu, badi lalu tenang, di padi bayar. Sedang diturut, sedang-sedang disayang-sayang. Kalau bacere muda pamandarasan ada kali gocengnya. Ada kali gocengnya dari kemarin belum keluarin itu yang goceng. Iya. Buat beli kopi nih goceng, ada kali goceng. Apa-apa rasanya buat pamandarasan. Apa guna berkain baju? Kalau tidak pamandarasan dengan bajunya. Apa guna beristri cantik? Apa guna beristri cantik? Kalau tidak jujur hati. Buat pamandarasan. Paling enak di mangga udang. Kalau pohonnya tinggi, buahnya keren. Buat pamandarasan. Paling enak pamandar di orang bujang. Paling enak di orang bujang. Pergi kemana tiada yang larang. Baiklah, cukup kiranya untuk irama lagu-lagu gambang kromong khas Betawi tempo dulu. Di sini kita beralih ke irama lagu-lagu dangdut.